Advanced Global College is accredited by the National Accreditations Board as a tertiary institution and affiliated to the National Board for Professional and Technician Examinations, NAPTEX. We are also accredited by the Pharmacy Council and the Allied Health Professions Council of the Ministry of Health to train dispensing technicians and medical laboratory technicians. We run the HND dispensing technician program as well as the Diploma in Medical Laboratory program. We also have the Certificate in Medical Laboratory and Certificate in Medicine Counter Assistance. Our admission forms can be downloaded on our school website www.agc.edu.gh. Now, when you download the form, what you do is that you fill out the form and submit the form to the school. We also have a well-equipped laboratory where students as well as lecturers do practicals. The Advanced Global College has some of the best lecturers in terms of quality. They are all very qualified professionals in their various disciplines of endeavor. The Quality Assurance Unit of Advanced Global College ensures that admissions are carried out strictly in accordance with NCTE requirements. Advanced Global College is located in Tamale at Sanjurgu on the Senegal Road, and another one in Accra. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمون الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تبارك دمنا ونتم لنا نسوم يكون كودرس سنوفله صلاة هالزن كانت في زمان شلمو كتلا نيلا وتتني إما دنيا وتتلا فيها كتت سودو كلانت السها كتلان لا أمويل فوني كشل زونة لانزان القرآن كرم انزان شانتوني تبارت دمنا وني كمية من نلور غول فوني جلما غولي إبادة غولي ناون تهن تدمهم فوني كتسورة دمنا وني نعم شان كم دم بوجه ما وما فوني دنيا جلما دينا وما ناون وزان مزان نميزان تيتي تجمع ما كم ناون ديمله تسنيلا
سورة السجدة كتسابيل كتسكنة تزان آية دممرا كان لنيبيانا دباي كدكرندا ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم دزوني ما نكتين يأسزمو تنشكا يوسف الحسين وكرم آية دبتا دفوني كانت فسرة كانت فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. معنى الآيات آية نما دم أنا مبون دفسر الشرح. ما زال السياق الكريم في تقرير عقيدة البعث والجزاء بذكر أحداثها وما يجري للمكذبين بها في الدار الآخرة. قال تعالى: نلحبالنا بمبلغي دنيا جيل مدينة نالتملان لحبالي القرآن لحبالي كرنا كليا تؤسسي زاني تله شدنشي تزو نتتي إيمانة السهولين كمان بلنا يأسبو تقبلنا يأسبو بيني بلنا يأسبو ما نياغا سام يوبو بين كان عوين يسو كام أي واندا تمتون شنغازو ونيوبل بيغ سها بذكر أحداثها نتبين وطو دمانا تمنا يلتمي يلشنغدن باين ناندن دلما وما يجري للمكذبين بها في الدار نبن شنغدن يلنن بندايا القرآن يلا ما يتو أشنغدن يلنن بچياما. قال تعالى كنا نتمنا يرى ولو ترى يا رسولنا يا نيون يتتمو النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذ المجرمين وهم الذين أجرموا على أنفسهم فدنسوها بالشرك والمعاصي الحامل عليها التكذيب بلقاء الله. ديرنا كانيا شفرنما تاتمدبا بنني نفوشبا بزنلا بنيو فلنتم تايا فدنسوها كسبغ بنيو فيما كتايما سبغ بنيو فيما تايما يدني بالشرك بجمدلا بوا كاتشنانا تملان جما والمعاصي بكبرلنا وانتاياني كايني ناوني لأمبو أشياما دالي نشيرين يلي بمنانا تملان پلا بانيا لأم تياما دالي ناكسو رؤوسهم ديرن نشياما دالكانيا bayan zan buzur film tangbane ka kon le ko bo fi ay moto atauha ba payan salam la buzure benina tangbane ka ko to bo zure
hafiduha inda rabbihim dizaza ayinan bala bayan silim la buzure buduma nana tamlan sana na songun namba min al haya'i karnya la kashel vi malba wal hizi filan nakabe allazi asabahum inda al ba's yeto ashel dam paba musiba shanga dam paba balana yisabta la ra'aita amran fazi'an la nazira lahu ana nyayel shele de madabem de kakpe de dabem tal kakpe wa qawluhu ta'ala تدمنا ونتملنا لان يليها ربنا أبصرنا وسمعنا تدمنا شفنا ما يرما تدمنا وني تنمبل يلبالي توميا هذا قول المجرمين تومبتوم دبا شفنا ما بوجم دبا banda yelshe bantiyan yelshe mbala ciyama dale na wani ti sitete gbalane badumana nasam kabila rabbana laqad absarna tadumana wana cika zuwoti nimblinya ya min man kunna nukazzibu bihi bin al-ba's nan vosotin da yene jirko mara ciyama da ta fala balan yayi su ta balana ma wal jaza ta fala nan vo sheba na wannan tlan yayi yote san yobon yiti tumazo to duma na won ka ban mer konti da mama wasamina minka zumo tlan ya laban zan tattable on wumni nana tamlan sane أي تصديق تتلي يلمع على زوم ما كانت رسلك تأمرنا به في الدنيا أتمو وندانا تفورو نيتو أشيله دنيا يا زوما زوم تنين بليول بالي كاتي ووم كاتلي يلمع على زوم فرجينا أي إلى دار الدنيا لبسنت الدنيا يلبفوني شكات لب دنيا يا غزو نعمل صالحا تي لبي تيان تمدلا تنفيلا أي أملا صالحا تيان تمدلا تنفيلا إنا موكنون أي الآن أي بومبون تيبا دي تابلة سوني تتي المغلي ولا بيبقى في نفوسنا شك زلزل الشلم بيلفو بلاغو تسوني بأنك الإله الحق dan wot na kamane nyene sirinye yelman la na te pasa aya zalsal shal za abul fudlan ka to sone wa bi anna liqa'a haq talan de table ne atumo da ayat ne tamna talla amma la ambuma yelman la nyere wa qawluhu ta'ala tudumana na tamla la yele ya walau shi'na لأعطينا كل نفس هداها تيد مال يورلم نسالينو كم دنيا يانغزو تنا تودور سلك وذلك للو ما نانتم لا دا يلمي ساشل فوني لما طالب المجرمون بالأودة توم بتوم دبو ما بندا بوبو ما تدمان نانتم لا سنه no check up labna dunia yang so antati yel mangle katuntum vela ila ad-dunya na o check up labna dunia yang so li ya'malu salihah bi kana kabatumtum vela fa ahbara ta'ala kananat la tamlana nasongon nam jilma de zusaha قوتلا هبالي أنه ما هناك حاجة إلى ردهم إلى الدنيا نبكات لنكاني
de chekab o chekab labna dunya ne ya dabida bukata lan kallala li yu'minu wa ya'malu salihah wa ya'malu as-salihat karnyala bag par kana dunya antitina tamla yel mangle kapatum de tum vela ne bukata lan kallala izlaw sha'a hidayatihim la hadahum domenna on tamla ida pembor ne bedolse orana ndolse ba ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا القرآن فوننا تملا يله ندير ننكر بين وننا تملا يورلم فونه ونا سكم دي انتلا إيماننا ناونه أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين ويلتدى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أيام مؤسلا نربا هل دي كبتتي إيماننا ناونه بابو نعم دزو أيام ما نتت لا فسرة كمان كت كيرتي نكمان كسرا أي لحداهم كسرا ناوي يربون سو كم دولسي يا أورينشة مك سو كم دولسي بيم أبورا كادولسي أجي كادولسي نانا تملا نانا لا بدون اختيارهم كركا بملا بيبو ما بورا دولسي بي إنجي دولسي كمان أنتي تشمو كلا ولكن سبق أن قضى بدخولهم جهنم أما دپن دان توني مبنانا تملان زالغو بوني نتشفرنا ما بين بلا جهنم بوني والعياذ من وناوانت أنتلي فلا بد هم داخلوها دكازل سلي بين بلا بوما بوني وهو معنى قوله ندرني نتتملان يرى ولكن حق القول مني على زمان بندان أنتوننا كريميلا يلما ولا كريميلا أي وجبا دين يلما ما دين يديني دين تلاهي العذاب لهم عذابا تلاه شفرنا مازو بيعنا القيامة وهو معنى قوله دبن لنا تملاني يلي لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين أي الجن الزنما والناس ننسلنما نبني لا نبو شبا لا الزنم ننسلنما أي من كفار بپون بانية شفرنما الزنم پون بانية شفرنما دما الزنم بانية لا بانية مالمسلنما كمال شفرنما والناس ننسلنما bam nye chefan nam bien me kache banti imana kan de musulun se naam wa mujrimi al jinni wal ins ma'an al zannam banya chefan nam tum tumbere nasal nama banya chefan nam kaptum tumbere bazana banyine banayan pal jahannama fune ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس دمانا ونتمنا يلا نبكل ينشمنم جهنم بوني alzannam pam ninsalnim gba ban galisi pam yaa lahum qulubun la yafqahuna biha bozo ka bi che ka bi kpe buɣum maa puuni bi malila suhuri amma bi bi zaŋ bi suhu maa n tehira walahum a'yunun la yubsiruna biha ka bi nyɛ bin mali a'yun nina
ama banina ma ba ma la yunda sheldin yan ta ba dor salle ولهم آذان لا يبصرون بها لا يسمعون بها ka ba maltaba batba ma ba ma la wumde adini alquran wa azu adini wa azu na ma ba ma la wumda أولئك كالأنعام بل هم أضل to ban kal nan vo sheba ban be wo sifan wa ma pune to duma na tamlan yerte nab ulaika lalani wa ma adol banyala ban barge bo borgiya kace so cibga أولئك كالأنعام بل هم أضل to lalani wa ma kal an'am ba ko ton tin man la bon kobre bal she bulun kobre ma ba adol ban borgan sam garbon kobre din أولئك هم الغافلون la la ne mo ma nya la ban tamba ma yala kana na tam nan tamba yala to tilabna ayan wa ma pune al zannama chefarnama nan salnan ba banya chefarnama banan yam pal jahannama pune do ban katu mana tam lan bol athqalaini tanirba tabalwo da bayin wa masu kana wanje mama da shi ta zo kana won yalma timo ka da shi ta zo ka tun vela tun bo ka da shi ta zo ta pone ka musulnan be ta pone ka chefar nan be da zo nyala zane nyanin sala tanman yata kale da zo ka mana ta mun bolla ta zuliya da bayi ma yulke ngoma da tana me par bu ma pone ta chefar na ma tumbe tumdaba wa qawluhu kana tablan yale fazuku ay al azab wal hizi lamia azaba lamia filam bima nasitum ay bisabab nisyanikum liqa'a yawmikum hadha boncheki yan lam azaba boncheki yan lam vi ne filam de dalere nye yin tamzungo to man yalla ambongo yalama de cheki yin lam azaba kallam filam falam tu'minu yin da tamzungo dabsulungo ma yalama lalan de cheki bati imanan na woni yin da be duniya ne walam ta'malu salihah yimene bati na won yalma alama la zo yibatum tum vela inna nasinakum ay taraknakum tanambatam la yala kacheya fil azab ki palambe azaba fune wazuku azab al khud kana wallam wallama ma yulqiha lamma azaba al huld dambanara denye azaba palam pa bima kuntum ta'malun kashelzo tum sa shanga dunya yazo yinda tumda min ashirk tumbo kabra tumda barai jem de laben shanga kace nawone kamanda ba ayuya kam chen buane wal maasi kace nawon tayane haza yukalu lahum nadan boma nadan kabe yelba wa hum fi jahannam karanyela badirba zaman wama jahannama puna kabbe kabdirba al zaman wama tabkitan lahum karanyela wala shia ne galmi yele zantaba wa taqri' al mutaradifat galmi yele zantaba ziyadatan fi azabihim kalalamu ma kanan tupaba badazaba puna malaika na mi yelbale en galamba moma de galima gwa kon ko la nyela azaba mpabat bi azaba shel zona nana tamlan ta ante wal iyaz billahi min azab an-nar to tafsir lan su adwa nana won ta amata kace azaba da nya jahannama bu umdin ayana ma nakata san sher ma tun la karam aya da bata kace da fasara kanya tan yin chanton sai na ta wannan matakata بسم الله الرحمن الرحيم إنما يؤمن بآياتنا
من الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. معنى الآيات لما ذكر تعالى جزاء المجرمين وهم المكذبون بآية الله ولقائه ذكر جزاء المؤمنين وهم الذين آمنوا بآية الله ولقائه ذكرهم بأجمل صفاتهم فقال ننا نتم لنا ونتيت الله بالي شفر نمسان يبونتين يشري چيا مدالي كبانم يشفر نما بنزان القرآن آية نما بنزان دنيا ننا تملا ندبر آية شنغا علامة نمشان زاها كبين نجيرين يلما بسونا كبلا ينا نيه كل كيدنا يا بلا نيسب كان بلا انتما نانا تملا تونا زانبو تبيني Pemot dumana tamla layan titla tela mu'min nim yetwa bamme nye banti dumana tamla aya nim yel mangle aya shanga dembe alqur'ana punen dembe dunya pune kala di table ne bamanna tamla banti zan na tamla to ne bi ana alshiyama ko tebi yela tengo ne mahangban shama on tibi yelama za vela nyele fakala ko yele inma yu'minu bi ayatina haqqul iman allazina idza zukiru biha ay quri'at alayhim wa kanat min al ayati allati fiha as-sajadat harru sujada ne na tamla ayata ne tabangma Nisal nampuna bantu yel mangle kati o aya nam yel mangle yel manshel dem palven yela ka jirka yel manti go ma pune banenya nam vo sheba bi karam alquran ka bu wumle ka alala alquran ayan mo ma ka sujada mebbe de pune anya yon yoma kaba zang bagberin wantan mai sujada ay waka'u al-ardi sajidina bayan zang la bagberin wo antan mai tagba antan sujada tangbani ya gozo bi wada ijibahihim sujada ma biyan mele bayan zang la bagbe anwo antan shi tangbani wa unufihim kabin yehba kada shihre tangbani ala turab tanpa ane aya ma poe de tunatu bang ne sujada bang merle sham bo bol be ayul pe mo ka bol nye yule kat bonate te andab muhammad sallallahu alaihi wasallam on bo sina na tamlana on ngo foro no na sujada sham kar sonte kata sujada ne kata nang lala jingle ne sujada nyele alquran karambu sujada mebo nyele sajadatu shukr talamma sujada shel nyela ay pa na won ka ngai sujada pa ba mazo dana nyele daza hal yinga nyele ka abdullah ibn abbas de hadisna kayna na anab muhammad sallallahu alaihi wasallam o yele ya umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum wa ashara bi yadihi
إلى أنفه نأنب محمد صلى الله عليه وسلم ويلاننا نتملان نغفورو نوين سجدا ونم سجدا ما أكبت أدبا أبوينزو إلى الجبهة وني على الجبهة أقبعه وأشار بيده إلى أنفه أنبن كالب أماما كزان ونوتر وني دزود ويانني من بيعو دنيا لأم نان سجدا ما دتنان سجدا كاني بكر شير تنبانه واليدين نتنوتا يدباي كازان لسون تنبان كار شير تنبانه وركبتين نتدوناي تدوناي وأطراف القدمين تنبون فاري دنيوني نو نفون فاللعما دتمنى رفون ما دشير تنباني كاد زوماك با الكبلة النبنا نتمنى نو النبنو نسجد شمبلا ومن هو النبما تزاها وتمن بني أن محمد صلى الله عليه وسلم دال أمه تمنو زاكا أن نتمنى عورو لا لا أمه دزو أكل أن يلكن نكوبتو أدباو بوين جبهة بيعو مع الأنف دزو أنف ما دن تبلغ بيعما ثاني دم بهاي وثالث نرم بهاتا اليدين أنواعي والرابع والخامس كوبتو دم بها نهي ندم بها نو الركبتين أدونا دباي أدونا دباي دنيا سادس وسابع أطراف القدمين شكا أنا بوم بهما دنن شيتن بان سجدا ما دبون فا دبون كرشيتا تنبانه كاكبا الكبلا بولو دزود بنن سجدا شامبلا ترزو آيا وما بوني تدوانا تانا تي سجدا مبيتوا كايل نسال نمبون بانتي إيماننا آيا نما القرآن كرمبو بيت كرم آية سل سجدا ابن بدني أن يكبتان تنون سجدا زنبك بأو نبني هزان شيطان بنا نعم وسبه بحمد ربهم ببين بسجدا ما كفو دبونه بين بسجدا ما بين نغلنا ونم كشي بين غهلنا ونم ما كدارك دبونه أي نزهوه وقدسوه أثناء سجودهم بيان لنا ونتم لنا كسبي بسجدانه كغنسنا ونم بقولهم كبيرا سجد ما مبونه سبحان ربي الأعلى ناونم بكشي كنما جلما كردوزوسا أن سجدة تناسو أدوى شلمبالا poya amal adwa den ye abor na wonta akache buum janna bum anto sohe abor na su na won cheka nyen won ne pe alexander puna anto sohe alher balbu kam duniya zi puna ne ciyama anto so sujada ne na'am da ma hadisi wa ne kaman lo shel ne san number na won gar lo le kam den ne ay be sujada puna da so mana won da puna والحال أنهم لا يستقبلون عن عبادة الله مؤمن ما بملام بها سلزو ببنن لجير مانكاي ننانا تملان جمع بوني مطلقا جمع زاها بل يأتونها شلتين يلشلون بيانا بن تهرنانا تملان جمعنا متزللين خاشعين بيان تاجي مانا بغبرغ لب مانا كمال وانتي زولي كبسو بيجي مانا انت ناونا تتاملنا وقوله تعالى ناتلنا الله يليها ونقول تتلاق مهن بنا بوصل لنما
anti imanan na mana on ka ta be pone na duzu aya shatin na ku yar mama da pone tasliyatun lirrasul sallallahu alaihi wasallam nana tamlan tila anabu ban sha'adin yan palga wasu amma yajiduhu min i'rad al-mushrikin kashar zu'o on bone chefurna ma ka ba za su kan malga zuwar kaciyar yalmanti ba kan malga zuwar kaciyar musulunci al-mukazzibina bil ba's chefurna ma banan yaban yan balana yusu kane wal jaza san yobo bi ana alciyama dukkane fi dar al-akhirah wal qa'ina banan lan yaban yara am yakuluna aftara'u nabi yarmana kaman annab muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran wa ma wonan perle yeto ama wasan karina da bayina na tamna sanna fa uallimahu inna ma yu'minu ma zakarahu ka na wumbor no bansa andab katto sudo ne so pelle no bam na kaza ha yen no voso won yanti alquran yalmale na ala bayan karan lati shaba ko tita ban mahangban wa na'am wal qasr idafi wal murad min al ayat al quran al karim no yana ayana wa al quran ayanan bara to rozo na nata natir mahangban ma centone mu'min nama basifana ma kaya natatajafa junubuhum anil madaja هذه بعض صفاتهم أيضا بمهن بنا شان لامبوما وهي لا مهن بنا ولا كرورا أنهم يبعدون جنوبهم عن فرشهم بنند لا بلو أكان تنكتش ببندورة بنند لا بلو ما تلو أزوكات دوندك بهرا to ban lu'ulma wayan nan lakantan kace wayan don shar bihima fil layl yum lis salati at-tahajjud karanya la kashele yunta su jingle nafila din ko yayi sapo no lor mona shede kana katanya ban gobnati ne sol kat po tanye pour tahajjud jingle shalla kan no lor ne ko kar zayana musulme pour le donc tam kaman yele ba no lon le ibada ne gahamma cheka telina katanyer ka aba jingle ne madina jingle larba tan jinga kam ne ba muhammad pour lama agbanya ga zancan mu'min nam yisirme kacce babon dore kan nan ballu akan tanga kai sinan nafila nama dan kat bon salatu tahajjud ديتو أكتر وانا تابنا يرفع موا وقولونا تابنا لا يدعون ربهم خوفا وطمعا مؤمن كم دا دوا دن كل يتوني دن يبيلغو تو دن يموسو انتو وسهلنا وني ودبيم زبون يشل ناون دا زابا بولو كسور ناوني وكورسن يشل ناون دال زندا بولو ay fi hal salatihim wajin lama pubu pune tahajjud yunta su nafila na ma pubu pune wa fi ghayriha kada kon ni jin shanga dan pai wa huwa du'a addu'a ko sura jin amane tamayyazu bi hawfihim doman bidabem na wune da walgiya min azabi rabbihim kabumal dabbem buduma na wanta nan ba azaba وطمعهم كلن يبمل كورسي في رحمته لنا وانت زنب زنبه وننبذ بپونه دنيا على زنب فهم يسألون ربهم النجاة من النار بداد وانا ما پونه بسور لبدو منا ونتملنا نسوم النمبا نو تلقم بكة جهنم بوم ودخول الجنة بداد وما پونه كبسونا وني يلونا وني زعمت به على زان النبي عليه الشيام
وقوله تدمنا أنا تملان لا ومما رزقناهم ينفقون بس فشل اللامبلا بوصل لشلبن لامبيم بلا بتعمل سنبلا بمهن بنام بلا نانا تملان نتبع أرزك الشلي ينفقون بيهر المدهر ناون سولزو هذا وصف آخر مهن بان شلن لحبلا لهم أنت مؤمن نما وهو أنهم يتصدقون بما أن لا سرت بفضول أموالهم بدار زبندي كغوشله دزو تفسير مون تكون تما كتما عند سرا دما كتبا سون دعوة ما NTV نمبينه كبير FM نمبينه كراديو بيمبلا كبابينه ha da zo ta malama sara lalanin wa mazo ban sha dan ku yance ka dini canto ne da tuna ta malama sara da zo na da zo ba malama sara bi fuduli amwalihim badar zepune bandika goshele ziyadatan ala ada'i zakat la sara wa ma ban mandalin pa ban pan yir zakalane zakamon yala yuni to amma ayi zaka yuni zo bulan woni ka mandala malsa ka ba mandala ma para ba zakanam yebo pone ka tahajjudihim bil layl ziyadatan ala salawat al khams kaman bannan de salat al tahajjud yuntu sunafila am pa talaji ngadba nu sheltam furu wona ma ba podu ma pa de ne da zo salabati mandala ma para ta zaka yebo pone wa qawluhu ta'ala na tamana lan ya فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين نعم يخبر تعالى عن جزائهم عنده نانتم لا تتلالها بالي وين يو مؤمن ما سن يفين للشيء والسنة بأنا على الشيامة وين يو بس يفين للشيء كويلة فلا تعلم نفس ما حبى الله تعالى لهم من النعيم المقيم ننسال بمي نانتلم لا نسعي بكو سعي نعمة وانزان سعتي ننفو سنبما مؤمن نما مسلم نما كوزان لن سعبا كنعمة مانيا المقيم دنكويا بين كاب النار الذي تكر به أعينهم للا نعمة نمو de tinya la banshal de yam palga baso de yam palga la baso ay tusirru wa tafrah baso yen yela dem de so pienlene wa qawluhu na tamlana la yariha jazaan bima kanu ya'malun san yobo mbala san yobo nyele do man banda tum de tum vel changazo أجزاهم بذلك النعيم المقيم ناون يوبا سان يوفين لي كابكل ينجد بوني نقول لبجيا نعم بأمالهم كرنيلا بندا تمتم شنغا الخيري كرنيا الخير تمتم سا الإسلامي كرنيا مسلم ستمتم سا الذي كانوا في الدنيا lala banda tumle ngoma dunya yanga zo kabra tumle ya'malunahu baraya la bantum de al khair tuma muslimin tuma ngoma wa kad zukira ba'dahu fil ayat qabla kasalat bame pen puta banda tumle sha poya aya shanga dangar ngoma kasalat katum zamanya dina kaman jangle pubo was sadaqat nasalana malabo ta aya na mana zan shambala ta zo tun lankaran aya da ba an zo ka tije fasara bismillahir rahmanir rahim afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. معنى الآيات آية ما فسر قوله تعالى نعتم لاني أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا أي كافرا ينفي تعالى استواء الكافر مع المؤمن. بوغما ما نعتم لان بولمي نرمبو ننفسهم بملك كني إيمان لنا onto sase bio kotonti nye chefra kaya na babu na tamlan zasiya na kaman imana la man chefra bapayim faliza بعد الاستفهام الإنكار أجاب بقوله لازو بوغو شدني زاسو بوغو مون بوي كو يلدنيانغا قال يتو أماني لجواب تي بوغو ما لا يستوون بكونا يم مؤمن من شفرة بقايم نانا تملان سنة ثم بيّن تعالى دنيانغا نانا تملان تتبيّن وتتبانسم أوهتي كبانستي الفريقين يا أيما جروب ببايما وبذلك لازم تأكد بعد ما بينهما نتملان تنسيا يلم دم بسنسون بب مرتب زاب بتب كان تنسي بل لقي يبام نتبع فقال كان نتملان يرى وأما الذين آمنوا أما ينفو شبنتي إيماني بالله نانا تملان كبتي إيماني نوبيني ربا قد ديتا بسوننا وني وني بنجم سو وني ونم بنمدا وننمتي وإلها قد ديتا بسوننا نانا تملان وني نسو بنجمدا وبمحمد نبيا ورسولا صلى الله عليه وسلم kadi tabla busune na annab muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanda naban yau wato man la hanyo wa bil islami shar'an wa dinan kalan di tabla busune mun na busune su da dino zal sanyele lohan yele kana tabla an zalle wa dinan karlan ya adine wa amilu as-salihat babiyan zanni mane kabayi animane be kabayi animane tumde tumvela bi ada il fara'id tumvela ma pilgo nyedine tatalla hajingana makawa bo porleme wan nawafil kanan da nafila nama fil galibi ba'da istinabihim ash-shirk wal maharib natbal tankal bakhala shelongoma amma de bapin nan la man kantanga kace bu ajembu ne ba ayuya kace haramu adina wutu shanga zaha ne yetu shanga zaha ne nya la haramu bannan la man kantan kace falahum jannatul ma'wa to ne ban mala al janna karanya la bayyan san yambala ka ba kulte bedene nuzlan ay diyafat lahum kanana tamlana ka mal shil gulba beniti en penani din da shere kama bate ne diyafa larbanci pune kaman sana ayen nan za afjel shirkam ko so palage bendir sanga gahanda banyur gahanda tiwal gahanda doshe gahandale don kulen ce ka san su palge na wannan la shirgulba na ta na ce ka za ta be ba pune na'am
bima kanu ya'malun boso kana tamna yen nan balala jilma wo tabgam samwo kasher zo tun shanga banda be duniya zo ka tum da karnyala imani tuma musulun su tuma jema wa amma allazina fasaku amma groupe yenga mai katlan yau ban za'as adine shefarnama an amrillah na wan zalago ka za'as falam yuwahhidu ban za'as na wan zalago ma zo baba gansu na wani basu wani ban basana na wani yala na ganga walam yuti'u bam ya budul na wani in jamda jama shangatin jamda mo fa ashu ala shirk wal ma'asi da zo duniya na banda bila duniya ne karnya la bu aka ba jamda ba biya ka ba manda tayane ka ba be haramu tumakam din ka ban tumda hatta matu lalana ka ba be hali anti pidezo na tamna anta ante fa ma'awahumun nar na waya no yan taba yil shel ka bal kuldene dana ye jahannama bu ay makarruhum bayan nan ciyama yil shel ne in jin table ka ba jin nan tabata wa mahall maswahum lo shel bane ye babiya ga shembala wa ikamatihim bayin simbala la yahrujun bapala ban la yina de pone kullama aradu ay hammu an yahruju minha tam kam kabatun niya an zorkan na jahannama dunu ya gon nabata zon yi kace azaba o bitu zon yi kace azaba o ma aradu an hammu an yahruju minha uidu fiha zabaniya barin yan malaika shan bangul bu'um bayan lafs bala bu'um ma fune ban lafs ba da fune min kibal zabaniya malaika shan bangul jahannama bu'um ma bayulin bo da zabaniya barin yan lafs ba da fune tadfa'uhum an abwabiha bayan kana la dunoya ma ne anta karba dunoya ma nabi lafke fune wakila lahum kabayelba izlalan karnyala filam bajul mjamba wa ihana bfilam ba makayerba mama zuku azaban nar lamma jahannama bu umda azaba lamma le allazi kuntum bihi tukadhibun jahannama bu sheleyin da be dunya ne iraya ne shirin yala da kane iz kanu mukazzibina bil ba's wal jazaa domin biraya na gbala na yusuf kan san yubo kane wakalu kada yira aiza dolalna tipika leptan pao a inna la fi halkin jadid kara ala na tamna yin lam tala lam nam mashal din yin nam da pala ya arrad wa qawlu ta'ala na tamna la ya wala nuzikannahum min al azab al adna wa tayin ce muka lam azaba dan na fora azaba dan na fora wa huwa azab dunya da azaba dan na forma ma bilkat ka dunya azaba nam yedina kana wayan zalan nan chefur nama na daba sanzale wal gala'i na bandira da dubzo sa wal qatl wal asr na kubu tab kubu na tab daba bahbo be top daba bahbo azaba nan bala na tamna me da nan laka bada top na kabra ba che furna ma da top da ba pam karalan ko ba pam ya dun al azab la ko azab yawm al qiyamah azaba ta talmanya ciyama da azaba la'allahum yarji'un dika shari bana labna bana ce shaida naka labna ta dolte yubiru ta'ala annahu fa'ilu zalik bi kufar quraish na tamna titla laban wayannan la quraish wace farnam lala la'allahum yatubun dika shari bana nan tuba ila al iman zancan yalman tiboshe wa tauhid zancan na wangan sabshe fayanju min al azab kabatilga kace jahannama azaba
وينعموا في الجنة كب نعمة بوني الزندا بوني وفعلا نلا لانشرين يلي قد تاب منهم كثيرون بپونه پمدا شل nan tuba annab da'wa ma sam nir pamda nan tuba annab nya ka pam nan tuba wa qawluna ta man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih summa a'rada anha naka sonlan di zwalanci o ma anta pa nan foso bazana won ayanam karamto alquran ayanam karamto ko malga so ka shere ay wu izabiha bazan alquran yiho wa'azi wa huwifa kazan alquran an peho dabem azaba shanga dan paben bi ana aciyama kabzan le peho dabem kama kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra alaihim alquran kaman annab muhammad sallallahu alaihi wasallam onda ikrana alquran tidu kore sa wa chefad lam shem wa kana ba'duhum ya'ridu anha bapuna shaboda karambe yang malga mazo kashele bang malga zo kashele fala yasma'uha obiyan zanwa balante wotu wumle wa yarju wa yanlab zakatan kache wa huwa mustaqbil kanyan nanfoso wanya jirman kailana jirman kailana wal iyaz billah na tamla anta kashele fa mislu haula'i كمان نبونم كتوم جنما لا أحد أشد منهم ظلما سون لام بدي وما زالن تكر كما أنت بارو شفرنا ما وقوله تعالى نعتم لنا إنا من المجرمين منتقمون نعتم لنا تطلع لها بالكلمة أنه لا محالة نبيها إن كان منتقم من أهل الإجرام ونيلا وين تولبسي توم بتوم دكام وهم أهل الشرك نتوم بيتوم دبما سناو سن بنيه بوجام دبا بعيومان دبا والمعاصي تاكبر با دزو هلا ني مسلم كاتو كايبر ناون تالنه ام بابنه باما ما كتندا تا نا تملان تالك بيبنه وورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر صلاه اصناف من اهل الاجرام نا النبي او ووتي نسنم بلبو دبا تا banye tumbe moma annab muhammad sallallahu alaihi wasallam o go bada o hadisi pone alhas dangam wo kayerne alwahid bapone banye pilgunye novoso atakara aqra liwa'i fi ghayr haqq ay humila rayat alharb ala muslim wa huwa muqtil ghayr muhaq novoso chefrenyo kamuson nan chepto ko kana ta de musulman tuta goba kanya chefra mon pai mon ke obano matale ne o tumbaza abiao kam mon baza vien le nambo o me bodol baza vien le solzo o paya mon pa tama mon nye man masha ma'a zalim yansuruhu non voso kam mon yezo alanti dira ka pawoni en sondo ozo anti dibo ma fune apala la nam wa ma fune apa ba fune annabi na gba be ba fune lala hadith ngoma rawahu ibn jurair an muaz bin jabal radiyallahu anhu nandelena dezo tugban tumma nan sal kamun ne dizwalen se marka tan to songo marka tan to pawoni ay pawoni bi ana ci amana wona na azaba dezo ante jahannama bo na na tamla ante wanda pa so yana ta so addu'a ka da dam talma kan sattam wayi da nyen won fase wala na won san ko so yana ta so addu'a ti wayi da ma na won zo mon ambo azan won yobo non alzanda puna ngom mal ma won so ti wayi da ngoma na won to mo so gulara kato lafiya obi na won ma albarka nan ba pune na na tamla zo mon ambo dezo te sur la la tip te zahat banam na tamanam be chema na on zomba nambo na on che kab den imane na on che kab mal alafe to mana che kab ben nambo zo pone na on zomba nambo musulma kam barza na on zomba nambo to tamma paya ama to kuche adwa ma tunakul pare ala je zaro ko adwa woni ya vela ni yeshanga na on palanle o mene zor sele na on tamu
tun shanga za won tum da na won yi ma ashara da ne na won yi me za abiya da pone ala hera kata sura na won boralle o ban mo man ma na won zon ban nambo o ma do na be na won tum ala fe na won ler mo dashire NTV nama bakpatu ana won tim le lafiya batum tum da na won tum ba lafiya me jiran mar le mal tirba me jiran na won songo na won ta mo bansam tone bit FM nam bene ka radio bimbla bene patu amana on tim la alafi tum ma zaha pemma halta tugbane na on tam balafia na on malam bubukata so kam won yesa kana tafsir mon la ada zo ko kana on de monso la ada na on de mate ibada te tafsir la ran yesa na on timte te nollo la ran na on timte te da sampo la ran na on timte te jema kam na on zan pe mizan allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Advanced Global College is accredited by the National Accreditations Board as a tertiary institution and affiliated to the National Board for Professional and Technician Examinations, NATEX. We are also accredited by the Pharmacy Council and the Allied Health Professions Council of the Ministry of Health to train dispensing technicians and medical laboratory technicians. We run the HND dispensing technician program as well as the Diploma in Medical Laboratory program. We also have the Certificate in Medical Laboratory and Certificate in Medicine Counter Assistant. Our admission forms can be downloaded on our school website www.agc.edu.gh. Now when you download the form, what you do is that you fill out the form and submit the form to the school. We also have a well-equipped laboratory where students as well as lecturers do practicals. The Advanced Global College has some of the best lecturers in terms of quality. They are all very qualified professionals in their various disciplines of endeavor. The Quality Assurance Unit of Advanced Global College ensures that admissions are carried out strictly in accordance with NCTE requirements. Advanced Global College is located in Tamale at Sanjurgu on the Senegal Road, and another one in Accra.